Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot zordi dan lémisyon sur la kuizine nout péi, La Rényon. Zordi, nou va fé du poulé avèk du ti poi manz tout, in. Kan i di manz tout, sak i manz tout avèk lé ti poi. Va falloir anou, pou sa, anviron in poulé d'in kilo, in, par la. I fodré anou osi du ti poi manz tout, anviron 700 gram. Mi trouv ke se ti poi manz tout la, le pri lé asé shèr kan mèm, in. Donk, isi a La Rényon, i fo anou apepré 700 gram. I fo osi du poiv, du sèl, de lay, dé zoignon, i fo anou de la tomat, de luil. Nou noré pu azouté in ti pé de tin dedan. Bon, moin la pa azouté, parske mi èm sa san le tin. Épi in ti grin de miskad rapé dsi noré été pa mové, donk moin la pa mi dedan. Mi mèt la marmit a shofé bien kom k'i fo, é kan li la fini shofé, mi azout lé morso de poulé a l'intérieur, é mi fé bien revenir sé morso la ziska tan fé kroustiyé in ti pé la po. É kan la fini bien kroustiyé lé zafèr, mi azout dé zoignon dedan, pa bonpé d'zoignon, in, zis sak i fo, in. In bone tèt zoignon dedan lé pa mové. É la, kontrèrman a sak mi fé dabitid, rann translisid, mé la, i fo fé kroustiyé in ti pé lé zoignon, de fason ke tout lé sik i sort, i akrosh in pé dan la marmit é le gou i rant bien dedan, se ti gou asé spésial la, i rant bien dan le poulé, in. Zot va voir a lodèr, lé pa mal non pli. Kan moin la fini bien fé kroustiyé sa avèk lé zoignon, kom zot i voi la, la bien rouzi, in, donk lé kan mèm pa mal. La, mi azout du poiv é de lay ékrazé. Mi azout du sèl, sèt foi-si, dedan. É le sèl, fo pa tro, tro azouté, sinon i fo réazisté apré. Lé ti poi lé in ti pé dou, donk le sèl, i fo mèt in ti pé dedan, a la kantité k'i fo. La, kom zot i voi la, nou va bien fé an sort ke lé zépis i kui bien, i fri bien ansanm, in. Donk lay lé bien ékrazé. É kom mi di souvan, i fo pa ke lé zafèr i vien noir, in. Fo pa ke lay i vien noir dedan parske, bin, li lé in ti pé amèr. Alor, pou sa, i va falloir anou dé tomat, pa bonpé. La, nou va mèt dé ti tomat dedan pou gingn in ti pé de sos dedan, pou gingn in ti pé de gou. É lé tomat, zot va voir, mi va fé kroustiyé ali bien avèk, fé bien fonn ali avèk lé zoignon, avèk le lay, le poiv, tousa. É m'azout in ti pé de kurkuma a l'intérieur. Kom mi di souvan, le kurkuma lé trè bon pou la santé. I fo shoizir in bon kurkuma. I vann kan mèm isi a La Rényon in pé partou, in. Bon, fo bien shoizir lé zandroi, in, fo pa ashté ninport ousa. Voilà, kom zot i voi la, sé kaziman in kari de poulé, in. Donk na dé jan komsa la mèm, i pé manzé. É si zot i mèt le fé fèb, moin abitié fé la kuizine o fé asé for, donk la, mi va azouté apepré in demi vèr d'lo de fason a dékol in pé lé sik, de fason a sak le poulé i kui in ti pé a l'intérieur. Mé sinon, lé tip de poulé de mintnan, nou pé lès le fé tèlman fèb desou pandan in sèrtin moman, kan li la fini kroustiyé komsa la, kom zot i voi. É a se moman-la, bon, bin, li na le tandans a kuir. La, mi va azout kan mèm in ti pé d'lo pou, moin la azout in ti pé d'lo kan mèm, la u le tan de sèk, in demi vèr apepré, in, apepré la moitié d'in demi vèr. É mi azout mintnan lé ti poi manz tout ke moin la pri soin de trié. Alor, kan i tri sa, nétoy ali bien, fo kasé lé dé bout, anlèv le filaz ke néna de shak koté. É i fo prann kan lé tann, in, si lé tro dir, lé grin de ti poi lé in pé tro gro dedan, donk i fo pa mèt. Apré, i fé de la mash dan la boush, néna in pé de filaz, kom nou di, é lé pa tro, tro gayar. La, kom nou lé la, nou tourn ali bien kom k'i fo. Na dé jan i manz asé krokan, i èm asé krokan, mé moin la arété la kuison kan lété asé krokan, mé i fo azouté kan mèm in ti pé d'lo dedan pou sak lé ti poi manz tout, si zot i vé ke li kui in pé, épi pou, bin, pou le gou osi, in, pou fé resortir in pé son bann sik a l'intérieur. Mé la, komsa la, mi pans ke nou pé manzé, mé, bin, néna dé jan i èm bien le kari kan lé bien kui, tousa la, lé bien fondan, in. Donk, voilà koman i lé. Mé sa, sé in resèt, kom mi di azot, lé trè fasil a fèr. Épi mintnan, lé asé konpliké, lé jan i pran pi tro le tan de fèr lé resèt rényonèz. Se tip de pla la, bin, la lontan moin la pankor vi dé pèrsone fèr. Épi dan lé restoran, lé asé konpliké, bin la, i fé pa sa, in. Mèm lé repa anporté, bin, kom lé jan i koné pa tro, donk i riskab de gaté. La, nou néna dé protéine andan, nou néna dé fékilan ke lé dedan avèk lé ti poi la, nou néna pa mal de shoz dedan, lé asé intérésan, lé asé konplé. Nou va manzé sa avèk, bin, bon, rougay tomat si zot i vé, in, parske moin, mi èm plito dé kondiman asid. Donk, avèk in bon sos piman, lé pa mové. Ou sinon sa, zot i pé manzé tèl ke sé konmsa, li lé déza asé épisé. Avèk du ri, sé in pla, lé déza bien konsistan pou tout la fami. Voilà, resèt la fini. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvèl resèt tipikman rényoné dan nout péi. Mi di azot à bientôt, nou tienbo, nou larg pa lé zafèr.